Yo cuando me ofrecen comida en otra casa. Oye Luis, ¿te sirvo de comer? Ay no señora, ¿cómo cree? Muchas gracias, yo ya comí en mi casa. ¿Seguro que no quieres? Ay, me quedó bien rico. Ay no, yo traigo mucha hambre. Que me diga una vez más y le digo que sí. Aparte se ve súper rico. Dígame otra vez, por favor, que me insista, que me insista. Ay no, ¿cómo me vas a dejar con la mano así? Toma. Bueno, solo porque insiste.